Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 118 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем пухӑнчӗҫ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине, вӗсемпе хальхи ӑрӑва паллаштарнин пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Митинга пухӑннисем поэтӑн ырӑ ятне нихӑҫан та сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Эсир пуртан ҫут шанчӑк пур, Ҫеҫпӗл чӗлхи пурнать сатур. Пӗтермӗпӗр тӑванлӑха, пӗтермӗпӗр чӑвашлӑха, пӗтермӗпӗр ҫеҫпӗллӗхе, Ҫеҫпӗл Мишши пирӗнпе ӗмӗрлӗхе. Ҫеҫпӗл ҫамрӑкӗсем, каччисем пулсассӑн, эпир такӑнсассӑн та вӗсем пире ал парса тӑратма пулӑшӗҫ. Такӑнсах кайсах ӳксессӗн Ҫеҫпӗл те, Петӗр Хусанкай та, Геннадий Космовский та чуна ҫирӗплетсе мала пурӑнма сывлӑх парӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫамрӑксем пулсассӑн, педуниверситет пулсан, шкулсем пулсассӑн малалла пурӑнатпӑр. Ҫеҫпӗл ӗҫӗ пӗтмест. Ҫеҫпӗл юр кайсанах тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри ячӗ тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсенех поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе Ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Хаклӑ тӑвансем, Ҫеҫпӗл шӑпах ҫакӑн ҫак ҫанталӑкра, ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫуралнӑ. Унӑн кӑмӑлӗ те шӑпах ҫавӑн пек, унӑн пуласлӑхӗ те шӑпах ҫавӑн пек. Ҫавӑ пире, хаклӑ тӑвансем, вӑй парса тӑрать, ҫав пире малалла йыхӑрать, ҫав пире ҫунатлантарать. Митинга пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Ҫеҫпӗл Мишши яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Хастарлӑ, хӑюллӑ пулӑр! Ҫӗршыв!